Het dinga pha khat hin sei nge. Ka chapa school thah a ka che ji teng, school chapang uniform in gari neo ahin tol ji uvin, school a che ji uvin. Hiche hi dan in aphal louna chungchon a, ama ding le akoma um mipi dinga tijat um tah ahi. Eiho gam ti chu India danbu dungjuia driving license hi kum 18 a pat achunglang bou kipe thei ahi. Kum lhinglou a gari tol chapang ho hi dan palkeh ahi jeh uvin itobang gotna ti chu punishment chang thei ham ti chu ana ngaikhom u hite. Khatna a, dan hi apalkeh uva ahile, amapa, amanu chu blacklist kibol thei, kum 25 ahi tokah a driving license apply abol thei lou ding ahi. Anina a, kum lhinglou a gari tol chapang chu lha 3 chan jail a tang thei, chule fine dangka 5000 chan bol thei ahi. Athumna a, chapang kum 16 le 18 kikah hon jukham puma gari atol a, atol nauva vangsetpi a mi asuhkhah ahilouleh mi atalih khah le hiche chapang chu kum 7 chunglang jail a tang thei ahi. Hiche tailou gotna dang jong aumin, hijongle hicheng hi het dinga poimo ho ahiuve. Hiche chungchon a chapang kum lhinglou in gari atol le gari neite ahilouleh anu le apa chunga itobang gotna um thei ham ti chu video kit teng ana seikhom ute. Video hi phachom nasah le comment, like, subscribe, follow hin bol in. Kakipah e.